ជំរាបសួរទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំបាទម៉ៃកលម៉ុកឬក៏មកទាំងអស់រស់នៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកទីក្រុងឆាឡុតរដ្ឋណតខេរ៉ូឡាយណានៅក្នុងពលាគ្រានេះខ្ញុំមានឱកាសល្អបានធ្វើដំណើរទៅឯ ដាច់យកនៅទស្សនីយភាពខ្លោងទ្វារវត្តព្រះអង្គធំនេះចែកជូនទៅដល់បងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបានទស្សនាកំសាន្តហើយនេះគឺសាលាឆាន់ដ៏ធំមួយដែលបានធ្វើរួចស្រេចជាបាច់ទៅហើយហើយសមិទ្ធផលទាំងអស់នេះមើលទៅមានភាពស្រស់បំព្រងហើយនឹងក៏ជាមើលទៅថ្មីដែរ ແລະມັນແມ່ນສ្រស់ບໍາປ້ອງເດຄືຖ້າເມືອໃດຄືຖ້າຖ້າໄໝນັ້ນຖ້າໄໝຄືຊິສມັດທະພໍໄໝໄໝອັນນີ້ຊິສະກໍໄຊໄຊຍໍາອັນນີ້ພລາດໄດ້ບານដាក់ບ້ອງບໍອົນເມືອໂຕເຄີຍຂາຍເມສາທີ 6 ឬសម្រាប់ចូលឆ្នាំថ្មីហើយរួចអស់ទៅហើយនឹងទៅអស់ហើយទៅអស់ហើយមានន័យថាទៅអស់ហើយគឺខ្ញុំមានមិនបានទៅទេគឺមានឱកាសពេលល្ងាចនេះបានធ្វើដំណើរដោយរថយន្តមកវត្តព្រះអង្គធំហើយក្នុងបរិវេណទីធ្លានៅទីនេះគឺស្អាតអរណាស់ព្រោះអីមានពុទ្ធបរិស័ទបានមានសទ្ធាជ្រះថ្លា បរិច្ចាគនៅទ្រព្យសម្បត្តិដើម្បីយកមកកសាងនៅសមិទ្ធផលទាំងអស់នេះទុកជាតំណាងឲ្យខ្មែរយើងជារយធរឬវប្បធម៌ទំនៀមទម្លាប់ខ្មែរយើងមកទុកនៅក្នុងស្បាក់សិនបឺកសាវខេឡៃណាសហរដ្ឋអាមេរិកនេះហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏បានឃើញថាទស្សនីយភាពទាំងអស់នេះបានក្រាលទៅដោយបេតុងគឺមានភាពស្រស់ស្អាតនិងមានភាព ល្អចំពោះបរិស្ថានហើយក៏បានឃើញនៅរបងវត្តហើយយើងមកដល់ទីនេះនៅខាងឆ្វេងដៃខ្ញុំបែរកាមេរ៉ាមកបន្តិចគឺយើងបានឃើញនៅព្រះអង្គធំព្រោះហេតុដូច្នេះហើយទើបវត្តនេះមានឈ្មោះថាវត្តព្រះអង្គធំហើយបើកាលណាយើងចូលទៅក្នុងខ្លោងទ្វារយើងគុណមើលមកខាងឆ្វេងដៃយើងនឹងឃើញនៅរូបបដិមាករបស់ព្រះពុទ្ធ មួយអង្គយ៉ាងធំនៅខាងឆ្វេងដៃហើយនៅក្នុងឱកាសនេះដែរខ្ញុំបានទៅបរិវេណនៃទីធ្លាព្រះអង្គធំហើយក៏បានដិតយកនៅទស្សនីយភាពទៅខាងក្រោមហើយនេះគឺជាម្ខាងទៀតដែលខ្ញុំបាននិយាយយើងចូលក្នុងខ្លោងទ្វារវត្តនេះមកគឺនៅខាងស្ដាំដៃខាងឆ្វេងដៃសំទោសខាងឆ្វេងដៃគឺយើងឃើញព្រះអង្គធំហើយទីធ្លាលាតសន្ធឹងយ៉ាងធំចំពោះការ សម្រាប់ការផកឡានគឺមិនខ្វះទីកន្លែងទេហើយនេះខ្ញុំផ្តិតយកអំពីខាងក្រោយហើយនឹងបរិវេណកន្លែងចតឡានហើយនៅក្នុងគណៈនោះពេលចូលឆ្នាំគឺមានមនុស្សយ៉ាងច្រើនកុះករនៅពេលល្ងាចនេះបានមកចូលរួមក្នុងកម្មវិធីចូលឆ្នាំខ្មែរហើយមានទាំងសិលាចារឹកនៅទីនេះគឺដាក់ទៅដោយពណ៌មាស ហើយនឹងមានថ្មមកបូជាដើមគឺដាក់នៅទីនេះដើម្បីជាតំណាងនិងដើម្បីជាភស្តុតាងមួយដែលថាខ្មែរយើងបានមកទីនេះហើយបានស្ថាបនាកសាងនៅវត្តនេះហើយអ្នកដែលបានចូលមកក៏បានឃើញនៅសិលាចារឹកទាំងអស់នេះដែរហើយនេះខ្ញុំបានផ្តិតពីចម្ងាយហើយខាងឆ្វេងដៃឃើញថា របងវត្តយ៉ាងទំនើបល្អប្រណិតតែម្ដងគឺថាមើលទៅគឺស្អាតណាស់គួរជាទីរីករាយហើយបរិវេណវត្តក៏ត្រូវបានគេឈូសឆាយនៅសាលាចាស់ចាស់ឬក៏កុដិចាស់ចាស់ចោលគឺទាំងអស់នេះគឺសុទ្ធតែបណ្ដុះនៅអាគារថ្មីថ្មីទាំងអស់ហើយបើយើងមើលមកពីខាងក្រៅវិញឃើញថានៅតាមបណ្ដោយដងផ្លូវ
cứ rộ bóng này vọt để ổng thống mà liệt dùng thân từ tạm đòn phấn kháng chuyến hay nâng kháng đàm. Tôi sẽ nói dịp hiệp tổng ổng này cứ cả nà dân đại cho tất cứ nhầm bật đặt cho gặp bì kháng chuyến hay nâng cứ tùa này clown thuyền vọt để ổng thống tàng mù hái cứ mơ tới lọ chặt trái hay vì chỉ classic phong đá mơ tới cứ vì toàn xa máy mơ tới xa ạc mạng tên ai nấy cứ chia xa la xa tệ bạc thán vì bác xa ná đài bệ ông ọc rón bàn co sang lang đàm bay xâm rạp tổ tùa nở nhiệt nhôm ná đài quạt miền chất chong đăng chong lứ nâng chong phơ nớ xa tệ bạc thán vì bác xa ná hay à kia là thông này cứ chia xa la chăn hay miệng viên mà thông bằng với nơi khẳng này cứ chia viên mà đắm lùm o hay khẳng này có miên xây la chà rắc mùi đá cứ thua đòi một bố nâng cha chmua nâu sọp rọt chun để miên sự thịa chạy thật lá cứ miên chỉ prung một bố này cứ mục tỷ tá ổ bê khá hay mà khang tiết cứ mê tà hay nâng mà khang tiết cứ vậy cứ cả ra nà ni chìa phùm bún cứ mê tá cả ra ná mụ tí tá ô bê khà nẹ đẹp bò rực bô tạ đào sở phám tay tài miên thoa bún ní chú học chìa nịch tờ tàm khluôn cứ thà mê tá cả ra ná mụ tí tá ô bê khá hay nâng nông đạn ní khá nhóm cô mình ban át thịt bài nè át thần này tặng ọc ní tế còn tại thọ trua chỉ ai cả xa tầm rạp tục chạy chung tự đọc bóng phụ ôn dương tù tiền bị phục lúc bàn tuột xa ná ông phí vọt ả rám nơi trong xã rốt ả mở rích ai nế cứ xa lá xa tệ bật thán bị phá xa ná hơi rồi bọc bật ông ròn lúc tàn tài bằng hạt bằng riêng bởi dương bài mở mơ kháng đạm đầy này vẫn dương khuyên thật tuôn mùi cực buộc bàn thua đọc bóng ca phía đầm bay cầm ai thật lẹ tuôn ni hay đâm nơ tới khàng mốc nơi khàng cáo bởi dương dưới tới nơi khàng cáo này ở kia ní dương nâng khơi cả lọc nó thôn mùi hay nâng miên chuyển đào chọc tới khàng cáo mới nó cứ nơi khàng cáo ní cứ chỉ đấy mình riệp mà cứ đây cả lọc mối hay cả lại nó cứ miên kì luộc nơi ai qua ai quán sọp mục xa rập bơ cruông ọc bập hộp bò rịp hộp ai prom tèm bật cung đòn trầy đàm bay chạy chùn từ đòn nẹ đầy một lên nợ bọn chú chân nằm nếch ban rôm cầm sàn phong đá hay có mình vô lùi tế cứ bật cung đáy áp xa rạ bèn cứ cung phản trá đài màu bì chi krong trả lọt dùng tiền sản cầm sàn đối tỏ tư dương mơ tớ mình nụ phở dàng u o co co mềm tên cứ miên nè lụ nơi khả cao nó cứ u o nè u o mềm tên dương đa chọc từ mơ tới khu khả u o nè cứ nơi khả cao ấy mơ lại lụ tầng phấu anh phơi làm sao đây nè tầm rong chúa nè nằm đây làm sao chạm môn sạch đâm bay các viên secret viên rương sông cát em cái trong chưa có trò giờ hay đi nhưng chúng ta quay để các viên sơn chế bom lúc có khói ngay lúc có ai nên nhà lúc ban mà ăn con này nó con có mông lúc cao thai đây ngay nó có làm phạch một sân này ăn miên lúc ăn phạch chơi được vô một sân con có mông ngồi kê nha tâm được vô một sân đó cho ngày đi lúc ăn phạch đó bỏ ai mà chơi tình ôn đó nha con lúc ăn tách ngay nè tâm ban môi mua plate mà xin là mắng ta tay vô còn lại ông nhé bao cũng bay mau cái bao đầm mau cái bao cũng bay mau ai đây vậy nè chạy cái này mày anh dân còn thái anh thái dân nè chạy đâu
bong ơi cho cái ẩm quen lâu tới cái ai bắt đâu giờ bị khô mà bà lo có nó cho nó tao đó thôi gầm rúi ấy gầm rúi hãy tao ra nó chọn nghe mấy cả ba này thôi thôi ngồi ngồi ta thôi thôi mà lại như không không cần hay rồi ô bếp đu sướt lại nó cứ thùng tôi vào học mà tôi thật cây ồ lại nó ngồi à lại nó lụa tầm nơ do lan mà tầm mù mà mấy cái hạt funnel cake nó cứ ngay nha thầy quạt miên tờ lan quạt lụa ó tàu mà cái lại này lụa đạch á.